Soo een poa Dinja, waut depressed people doonen. Numma eent es, dee doonen bloos sikj eenswua beschluten, aule Menschen von sikj aufschluten, met kjeenem proowen waut to doonen to haben. Daut helt aula nuscht aun. Dee beschluten sikj en äare Stow, ooda dee sent bloos emma en äare Stow, ooda eenswua auleen fa sikj. Dee lijen veleicht väl em Bad. Oba doa sent een poa Dinja, waut dee nich doonen. Dee doonen nich fein äten. Dee doonen nich jenuach drinkjen. Un dee doonen uk nich oppstonen un mol eent waut gonen doonen met äa Kjarpa un mol exercisen ooda irjent waut doonen. Uk nich romkjikjen, waut de Bloomen un Väajel haben to sajen. Waut depressed people uk nich doonen, dee doonen uk nich fein schlopen. Dee lijen veleicht väl en äa Bad, oba dee doonen nich fein schlopen, okay? Dee doonen nich fräwen. Ekj weet nich, aus du mol best en dien Läwen wua jewast, wua Angst dien Läwen äwanemt un die bloos fausthelt un die irjentwua han brinjt, wua du nich jewenscht hast han to komen. Wua du äwa aules sorjen deist, waut passieet es, waut du jedonen hast, ooda du sorjst die äwa aules, waut von die woat utkomen, un du sorjst die äwa jieda Dinkj en diene Tookunft, waut doa woat woaren. Best du mol jewast? Jo. Ooda veleicht best du mol doa en dien Läwen jewast, wua du irjent eene Krankheit physisch en dien Kjarpa derchjeist un doa passieren Dinja en dien Kjarpa un du weetst die nich mea Rot, du foascht no een Dokta un de Dokta sajcht to die, daut kjemt aules von hia soo häa. Du best goanich irjentwua krank. Dien Kjarpa stalt sikj krank opp, oba daut es wiels du hast die doa nenn jedocht, ooda du hast soo daut too lang jedocht un nu weet dien Kjarpa sikj goanich mea Rot met die un du weetst die met dien Kjarpa nich Rot. Veleicht best du mol doa jewast, wua du irjentwua best un du een Attack jehaut hast ooda du een Panic Attack jekjräajen hast, wua du eefach jleefst, daut du woascht bloos krakjt doa doot gonen. Du kaust de Nacht nich schlopen, wiels de gaunze Nacht äwa hast du Angst, daut du woascht bloos stoawen un du kjrichst goanich mea Loft ooda irjentwaut passieet to die, daut du weetst nich, wua han. Ooda veleicht best du doa jewast, wua, ooda veleicht best du vondoag doa, wua du soo denkjst, daut dien Läwen helt soo weinich aun un du hast soo weinich, waut du doamet doonen kaust. Un du kjemst bat doa, wua du aunfangst to denkjen, ekj wudd jleichen hia nich mea to sennen. Un du hast veleicht mau eemol dise suicidal ooda dise Selfstmoord-Jedanken, wua du wurscht jleichen een Enj to moaken met die. Wie räden goanich väl von dise Dinja, oba dee sent werkjlich. Dee sent doa. Un wan sikj dit no die hieet, ooda no irjentwäm hieet, wäm du kjanst, dan frei ekj mie, daut du daut vondoag hieren deist, wiels wie fangen eene niee Rieej von Bootschoften aun, waut wie nanen heelet Denkjen. Un waut wie hia wellen doonen fa de näakjste Wäakjen, es bloos eefach ons Moot moaken un ons Moot toospräakjen, wan daut ons es ooda wan daut onse Breeda un Sestren sent ooda irjentwäm, wäm du kjanst, daut wie woaren halpen, een jesundet Denkjen to entwekjlen, daut wie nich brucken en dise Depression ooda en dise Anxiety ooda en disen Bubble läwen, wua wie ons nich Rot weeten met wäa wie sent. Un ekj frei mie doatoo, om von dise Dinja vetalen. En onse dietsche Welt besondasch, doa hab wie goanich too weinich von dit jerät, wiels wie weeten goanich gaunz jeneiw, waut wie doamet wellen. Wan du soo best aus de mieeschte von ons, dan vetal wie bloos von nervenkranke Menschen, right? Wan irjentwäa waut sea butajeweenlichet deit, een bät stupid sikj oppstalen deit, well, dee es nervenkrank. Wan irjentwäa von beese Jeista besäten es, well, dee haft doch woll Nerventrubbel. Ooda wan doa irjentwäa sikj met sien Läwen un sien Denkjen un sien Kjarpa un met siene Famielje nich Rot weet, well, dee woat doch woll Nerventrubbel haben. Wan doa irjentwäa Depression ooda Anxiety es ooda Panic Attacks kjricht, well, dee haft Nerventrubbel. Un waut wie fa de näakjste Tiet doonen wellen, es krakjt mol dise gaunze Doos voll mol opmoaken un seenen, waut passieet, woo es ons Vestaunt äwahaupt jemoakt, woo denkj wie, un waut kjenn wie met dise Sort von Dinja doonen. Un een Dinkj, waut wie besondasch wellen doonen, es kjikjen, woo haundelt Gott met soone Menschen, because wie haben de Bibel voll von Menschen, waut doa soo dise Dinja uk derchjinjen. Un aus wie daut jleewen ooda nich, daut es aul fa lange Joaren soo daut jewast, daut Menschen kjamfen met eemol met äa Jedanken, met äa Denkjen, un dee weeten sikj nich mea Rot. Un waut wie wellen doonen, es kjikjen, waut sent de Kjleenichkjeiten en de näakjste Wäakjen, woo kjenn wie met dise Dinja haundlen. Oba waut mie jankat to doonen, es junt met junt toop to bekjikjen es, waut denkjt Gott doavon? Waut denkjt Gott von die, wan du met dit kjamfen deist? Woo well Gott doamet haundlen? Un besonda daut doa es een Wajch rut. Un ekj hop, daut wie hieren, doa es een Wajch rut fa die, krakjt endoont wäa du best, krakjt endoont woo du doamet kjamfen deist. Hia es een Wajch rut. Wiels Gott haft ons een Vestaunt jejäft, waut doa mea Krauft haft, waut doa mea, dee haft ons een frieen Wellen jejäft, un dis frie Wellen, dee haft de capability, ooda de Fäichkjeit toom entscheiden Dinja, waut wie niemols jedocht hauden, besonda wan wie met ons dise Dinja kjamfen, right? Un soo doa woa wie von vetalen, un ekj frei mie doafäa. Un ekj well twee Dinja froagen. Numma eent es, bäd doafäa, bäd fa mie, daut et woat halpen, daut ekj woa kjennen de Dinja brucken, waut daut dollste relevant sent ooda halpen fa ons. Oba bäd fa Menschen un brinjt Menschen met un deelt et met to Menschen, daut wie kjennen frie woaren. Soo, ekj dank die, Jesus, fa hia sennen vondoag. Ekj dank die fa hia met ons toop sennen. Wie freien ons, daut du nich bloos best no de Kjoakj jekomen, oba wie freien ons, daut du met ons, met de Kjoakj toop hia best. Met dien Kjarpa. Un wie freien ons fa diene Wieed von Läwen, fa diene Wieed von Frieheit un fa diene Wieed, waut doa fa emma un eewich aul jewast sent. Un wie wellen soo jieren haben, sellen Unjascheet moaken hia, wua wie vondoag wonen. Un ekj dank die, daut du woascht aunfangen, groote, jewaultje Dinja to doonen, waut wie niemols haben jedocht. Ekj bäd krakjt nu, daut du een deepa Fräd woascht jäwen to de Menschen, waut eenen ooda aundren Wajch met dit kjamfen, daut dee woaren hieren un horchen kjennen, waut du vondoag to sajen hast. Un daut dee woaren aunfangen, Fräd derch dien Heiljen Jeist to feelen. Un nich bloos to feelen, oba erläwen. Un ekj dank die, Jesus, fa waut du doonen woascht vondoag un en de näakjste Tiet. Amen. Ekj well een Tekst met junt läsen vondoag en Ieeschte Kjennichs, en Ieeschte Kjennichs. Wan jie june Bibel en de Haunt, ekj wudd sea jleichen, daut jie dee wudden nämen. Ieeschte Kjennichs 19. Nu hab wie eene Jeschicht von, dit es een Guy, waut wie emma jedocht hauden, wia een von de gaunz baste Menschen en de Bibel. Un ekj jleew, dee es uk. Oba ekj wudd jleichen dise Jeschicht gaunz kort met junt läsen. Ieeschte Kjennichs, Kapitel 19, Varsch 3 un 4, sajcht et dit. Un Elia veleet von doa un rand, wiels hee Angst haud un sikj sien Läwen nich secha wia. Aus hee bie Beerscheba en Juda kjeem, leet hee sienen Deena doa, un hee jinkj noch een gaunzen Dach wieda en de Wiltnis nenn. Doa sad hee sikj em Schauten von een Boom dol, un Elia wenscht sikj dän Doot un säd: "Dit es jenuach. Dit es jenuach, Herr. Nemm mien Odem von mie, ekj sie nuscht bäta aus miene Vodasch." Wist jie daut, daut Elia soo dise Dinja beläwd? Wist jie daut, daut Elia een Moment en sien Läwen haud, wua hee sikj nich Rot wist met wäa hee wia, met waut hee deed, ooda woo hee denkjen, ooda woo hee läwen sull, woo hee sikj to Gott, to sikj selfst, to aundre Menschen sull oppstalen? Daut es de Woarheit. Nu kjikj mol noch eemol, waut daut sajcht en Varsch 3. Ieeschte Kjennichs 19, Varsch 3 sajcht et dit. Un Elia veleet doa un rand. Un ekj well hia nich daut Poat moakjen. Dee sajcht, dee rand, wiels hee Angst haud. Elia wia soon Guy, wan du dän läsen deist, wan dee irjentwua han jeit, dee jeit doa wäajen han, wäajen dee well wua han komen, waut doonen, waut Grootet doonen. Elia es dis Guy, wua wie Wunda no Wunda no Wunda läsen. Un emma wan dee irjentwua han jeit, dan jeit hee entwäda wäm vom Doot oppwakjen ooda irjentwäm de Woarheit sajen, ooda Elia jeit wua han toom Dinja doonen. Oba nu met eemol sitst du Elia, dee jeit nich bloos wua han toom waut doonen, nu met eemol rant dee von waut, dee rant von wua wajch, because dee well doa nich sennen, wäajen dee haft waut. Waut sajcht daut? Waut drift Elia von doa wajch? Siene Angst, right? Wan jie dise Bootschoft nich jehieet haben, waut Corny väaje Wäakj deed prädjen, wudd ekj junt Moot moaken, goot trigj un horcht no de Bootschoft, wäajen daut es de Woarheit. Angst licht ons soo väl mol väa. Un wan wie Angst loten ons Läwen nämen un driewen, dan met eemol doo wie Dinja, waut wie nich jedocht hauden, wie wudden doonen. Ooda wie doonen Dinja, waut wie niemols jedocht hauden, wie äwahaupt mäajlich wieren to doonen. Un soo dis Guy, dee rant met eemol, dee rant wajch, wiels dee sajcht, dee haft Angst un es sien Läwen nich secha. Nu, waut doa passieet wia, gaunz kort em Kontext, un veleicht weet jie de Jeschicht, oba Elia, dee haud Angst fa de Queen ooda fa de Kjennijin. Daut nuadliche Poat von Israel hauden aul fa eene lange Tiet domme Kjennichs jehaut, un nu hauden dee dän Kjennich Ahab, waut doa uk een schlajchta Kjennich wia. Un dän siene Fru, de Queen ooda de Kjennijin, dee wull Elia doot moaken. Dee haud jesajcht, daut een Fluch äwa dän jesproaken sennen, wan ekj, bat morjen woa ekj die doot jemoakt haben. Un daut es jenuach, daut dis guy, dee kjricht soone Angst, un de Angst äwanemt dän, dee lat daut, daut dise Angst am äwanemt, un dee fangt aun to rannen, un dee well bloos sien Läwen raden. Okay? Daut passieet. Daut passieet. Daut es waut doa kaun passieren. Un daut passieet hia. Okay? Soo, dee sajcht, un dit well ekj han jie sellen moakjen, dee sajcht, aus hee bat Beerscheba en Juda kjeem, leet hee sienen Deena doa, un hee jinkj noch een gaunzen Dach wieda en de Wiltnis nenn. Soo, Elia haud een Deena, waut emma met am aulewäajen toop wia, un dee lat am met eemol hia soo, because dee näwelt ut, un dee lat dän Deena hia, dan jeit hee noch een gaunzen Dach wieda en een Desert, en een Wiltnis nenn. Een gaunz korte Note fa die ooda fa Menschen, waut doa sent. Wan wie en Depression sent, dan woa wie nich onse Frind hinjaloten. Besondasch nich de goode Frind, waut doa besorcht sent om ons Läwen. Besondasch nich de goode Frind, waut doa de Woarheit to ons sajen, wan dee uk sikj aundasch hieet aus waut wie dee wudden jleichen to hieren. Kjenn jie junt väastalen, waut daut toom Beesren wia, woo dis Deena to Elia emma wada säd, daut es goanich soo, waut du denkjst, un daut helt nich aun, daut du die west doot moaken, daut helt nich aun. Daut es goanich vedamt, daut Elia disen Guy hinjaleet. Because Elia wia en een State, wua dee nich jesunt denkjen deed, un dee wull goanich Menschen rom sikj han. Un dit es waut de Menschen, waut en Depression sent, sea leicht doonen. Dee wellen nich de Menschen bie sikj han, waut an nich vestonen kjennen, an nich seenen kjennen. Okay? Un soo Elia, dee rant en een Desert nenn, bloos noch väl wieda, dee lat sienen Deena doa. Sea common fa Menschen, waut en Depression sent. Oba dan sajcht et dus dit en dän näakjsten Varsch, en Varsch 4. Daut sajcht: Doa sad hee sikj em Schauten von een Boom dol, un Elia wenscht sikj dän Doot un säd: Dit es jenuach, I'm done. Hast du mol ons daut jesajcht? Jie brucken nich de Henj opphäwen. Oba best du mol doa jewast en dien Läwen, wua du sätst: Ekj hab foadich? Best du mol en dien Läwen doa jewast, wua du sätst: Ekj kaun nich wieda? Un mie es daut schwoa to sajen, oba väle von junt, väle von ons sent doa jewast. Eemol ooda tweemol ooda 10-mol en ons Läwen. Un veleicht vondoag. Wua wie bloos nich wieda kjennen, wie weeten goanich, waut wie sellen met ons Läwen, met Dinja doonen. Un soo, wie sajen bloos met eemol to Gott: Ekj sie foadich. Un Elia, dee haft domme Jedanken, ooda dee haft dise, domme saj ekj, oba dee haft dise Depression Jedanken, wua dee sajcht: Gott, moak mie bloos mol doot. Moak mie bloos mol doot. Un ekj weet, doa kjennen aule Sorten von Uasoak sennen, wuarom Elia dit deed. Doa kjennen aule Sorten von Dinja sennen, wuarom dee wia hia nenjekomen, wua dee nenjekomen wia. Un ekj well sea oppaussen, waut ekj hia sajen doo, because ekj well han, jie sellen daut prüfen, jie sellen denkjen, jie sellen lieren to denkjen, besondasch wan jie met dise Jedanken kjamfen. Oba hia sent een poa Dinja, waut doa wichtich sent to hieren. Daut sajcht doa, daut Elia, dee haft dise suicidal Jedanken, dee well Gott han, dee saul am doot moaken. Oba dan met eemol sajcht dee doa, soo steit, un ekj well han, jie sellen daut moakjen. Dee sajcht: Ekj sie nuscht bäta aus miene Vodasch. Dit brukt nich de Uasoak sennen, oba ekj kaun nich von loos, daut eent von de Uasoak veleicht, wuarom Elia en disen State met eemol wia von Depression es, because dee haud sikj doa nenjedocht. Dee haud sikj doa met de Tiet, derch de Joaren nenjedocht. Because doa wieren een Deel domme Dinja, waut en Elia sien Läwen aul wieren passieet. Doa wieren een Deel Dinja, waut Elia nuscht jleicht, waut doa passieren. Un wan wie lang jenuach un foaken jenuach to ons dise Dinja sajen, wua nuscht daut aunhelt, dan met eemol dan komen wie bie een State en ons Läwen, wua daut actually nuscht aunhoolen deit. Un wan du die daut foaken jenuach, lang jenuach sajen deist, daut du best een Domma, daut helt nuscht aun met die, du best oam, ooda du best krank, ooda du woascht hia kjeenmol rutkomen, dan met eemol dan komen wie bie doa, wua ons Denkjen, ons Kjarpa, ons Läwen, de Dinja, waut wie han, waut doa komen, wua wie en disen State sent. Nu, daut brukt nich de Uasoak jewast sennen, oba daut kaun de Uasoak sennen, daut es sea väl mol de Uasoak, wua Menschen Depression sent. Ons Denkjen es jewaultich sea stoakj un Gott haft ons daut jejäft, om ons ut Wäaj rut denkjen, oba wie doonen ons too foaken nendenkjen en dise Problem, wua wie bennen sent. Okay? Nu, waut ekj doamet meen, daut es dit. Un dit es sea, sea common mank de Menschen, waut de Depression sent. Wan, un daut es krakjt waut Elia deed. Dee sajcht: Ekj sie nuscht bäta. Daut sent selfish, ieejent sent Jedanken, oba dee sajcht: Ekj sie nuscht bäta aus miene Vodasch. Wan du die deist met Menschen vejlikjen, waut doa nich fein sent, besondasch en diene Bloodline ooda doa, wua du jebuaren best, un sajchst, daut mien Voda wia dit, un ekj woa dit sennen, miene Kjinja woaren dit sennen, miene Uagrootkjinja woaren dit sennen, Dan met eemol dan bekjemst du daut, ooda du woascht met de Tiet doa hankomen. Daut kaun krank sennen, ooda een schlajchtet Denkjen haben, ooda Dinja doonen, waut du nich sust doonen, ooda eene jewesse Sind sennen, ooda eene Depression sennen. Wan du sajchst, miene Famielje sent noch aula von dit jestorwen. Un du hast Angst, daut du woascht von dit stoawen, un diene Kjinja un Grootkjinja woaren uk von daut stoawen. Mie deit daut leet to sajen, oba wie denkjen ons en disen Wajch von Denkjen nenn. Okay? Ooda wan du sajchst, daut miene Famielje es en Depression, miene Mama es en Depression, miene Grootmama wia en Depression, ekj woa en Depression sennen, miene Kjinja woaren en Depression sennen, daut es mäajlich, sea, sea groote Chance, daut du woascht en Depression wonen. Läwen haft niemols waut enjehoolen, Läwen woat niemols waut enhoolen, soo daut es kjeen Wajch, aus daut du woascht uk doa bennen sennen. Ons Jedanken es een kraftvollet Jereetschoft, waut Gott ons jejäft haft, om krakjt daut Jäajendeel doonen. Oba wan wie daut nich vestonen to brucken, ooda wan wie doa nich no oppaussen, woo wie daut brucken, dan met eemol denkj wie ons ieescht wua nenn, wua wie niemols hauden jedocht, wie wudden bennen sennen. Un wie seenen de Patterns hia en Elia sien Läwen, daut dee deed daut, right? Nu, daut kunn de Uasoak jewast sennen, because daut es sea väl mol, oba ekj well han, jie sellen de aundre Sied uk seenen, daut Elia veleicht, wie weeten nich, oba veleicht wia hee hia bloos bennen, because hee haud too väl goode Dinja jedonen. Un jie sajen, daut es nich soo. Veleicht jo. Un waut ekj doamet meen, daut es sea, sea kort dit. Eenjemol sent wie soo schentlich sea drock en ons Läwen un wie moaken ons soo meed, daut wie ons meist doot moaken. Un dan komen wie doawäajen doa nenn. Un daut sent goode Dinja, waut wie doonen. Kjoakjenleidasch un Kjoakjenmenschen, waut doa soo schentlich drock sent met aules, dee kjennen met eemol bat doa komen, wua dee en Depression sent. See, this guy, wie weeten, dee haud schlajchte Dinja, waut en sien Läwen passieeden, because hee läwd en eene vebroakne Welt, soo aus wie aule doonen. Oba dee haud uk sea väl goode Dinja. Wan du Elia sien Läwen mol bekjikjst, daut es Elia wia de guy, waut doa meist aule groote Wunda, waut du em Oolen Testament bekjikjst, daut es de, ekj doo äwadriewen, oba soo väl von dee, dee passieeden, wiels Elia wia doa. Un ekj hab mie eemol dit jesajcht, Gott un Elia, dee kunnen sikj vestonen. Wan Gott waut säd, dan deed Elia daut, wan Elia waut säd, dan deed Gott daut. Meist daut schauft daut doa, dee wieren en sync. Wan Gott säd, daut saul nich räajnen, dan räajend daut nich, wan Elia säd, daut saul wada räajnen, dan räajend daut. Daut es waut hia aunjinkj. Un dee vestunden sikj met dise Dinja, because dee schauften toop. Un Gott kaun sea goot auleen Dinja doonen, oba dee well nich, dee well ons brucken, right? Un soo, jie weeten de Jeschicht goot mäajlich, daut doa haud aul fa 3,5 Joa nich jeräajent, un wan Elia un Gott hauden sikj berät, daut saul nich räajnen, un nu met eemol, un en aul dise Tiet, mau wua daut drieech wia, doa sent Wunda no Wunda, weet jie noch, wua Elia daut Eelj muak, de Jeschicht, wua dee Eelj muak von nuscht, derch de Krauft Gottes, un wua dee een Jung von Doot oppwakjen deed, un wua de Kjreien dän bie disen Riefa Äten brochten, un aul dise Jeschichten, daut passieed to dän. Un latste Wäakj, ea dee hia unja disen Boom saut un sikj dän Doot wenschen deed, un sajcht, ekj hab foadich, es de Jeschicht, wua dee opp disen Boajch Karmel dän grooten Wunda bejäajent, un ekj well han, jie sellen daut hieren, wua aul dee schlajchte Profeeten worden oppjeriemt, un daut groote Altoa doa vebrennt, weet jie noch, met daut Opfa un de Altoa un aules waut doa wia. Un de Menschen jinjen no Hus, dise beese Menschen, waut doa nuscht von Gott wullen, dee jinjen no Hus un priesen un lowen Gott. Doa wia soo väl goode Dinja passieet latste Wäakj, derch daut Elia doa wia. Oba nu met eemol es Elia hia unja een Boom en een Desert, rein un auleen, depressed, un sajcht: "Ekj sie foadich. Gott, moak mie mol doot." Veleicht wia daut bloos, daut ons dise Dinja, un ekj well han, daut see hieren. Ekj hab väl Prädjasch jehieet sajen, well, wuarom du en Depression best, es wiels du läfst ieescht en sea beese Sind. Ooda du motst bloos mol Jesus aunnämen. Sest dise Dinja passieren to goode Menschen un to Menschen, waut doa sea väl Goodet doonen. Oba wan wie nich oppaussen, daut wie no ons selfst oppaussen doonen un met eemol dan brennen wie bloos ut. Un dit passieet to väl goode Menschen. Soo, veleicht wia daut wäajen negative Jedanken, waut dee haud, goot mäajlich. Oba veleicht wia daut uk, because dee wia bloos soon guy, waut doa too väl to doonen haud. Un dee vestunt sikj nich met siene Tiet entorechten, noch mol fräwen. Ekj well han, jie sellen een poa Dinja seenen, waut en disen guy sien Läwen passieren, because Gott es een, oh man, ekj jleich dise Jeschichten, because du sitst de negative Jeschichten, oba dan eemol sitst du de aundre Sied, un sajcht Varsch 5 es dit. Nu, dit es noch emol deeselwje Jeschicht, dee sajcht, un hee läd, daut meent Elia, dee läd sikj unja een Boom un schleep. Okay, dee es doa em Desert, dee es doa auleen, dee es depressed. Un met eemol wia doa een Enjel, sajcht daut, dee am aunschieed un säd: "Sto opp un at. Sto mol opp un doo mol äten." Oba waut de Hunt saul äten, nich? Doa wia nuscht. Oba hee sajcht: "Sto opp un at." Un dan sajcht daut, en jewesse von june Äwasatunk sajcht, nich bloos dee saul oppstonen, dee saul sikj mol romkjikjen. Okay? "Sto opp un at. Okay? Un dan sajcht et doa, un hee kjikjt doa om sikj un wundat sikj, daut hee bie sien Kopp een Broot sach, daut opp heete Steena jebackt wia, un Wota, un uk Wota. Un aus hee jejäten un jedrunken haud, läd hee sikj wada han un schleep. Nu, ekj weet, dit es nich de Lektion von dis Tekst, oba ekj well een poa Dinja wiesen un doa woa wie de näakjste Wäakj ea mol hankomen, om praktische Dinja wiesen. Oba Gott wia nich stupid, aus dee daut deed. Wan Menschen depressed sent, doa sent een poa Dinja, waut dee doonen. Wan du doa best jewast, dan weetst du, von waut ekj vetal. Un wan du Menschen kjanst, waut doa bennen sent, dan weetst du uk, von waut ekj vetal. Aulsoo een poa Dinja, waut depressed people doonen. Numma eent es, dee doonen bloos sikj eenswua beschluten, aule Menschen von sikj aufschluten, met kjeenem proowen waut to doonen to haben. Daut helt aula nuscht aun. Dee beschluten sikj en äare Stow, ooda dee sent bloos emma en äare Stow, ooda eenswua auleen fa sikj. Dee lijen veleicht väl em Bad. Oba doa sent een poa Dinja, waut dee nich doonen. Dee doonen nich fein äten. Dee doonen nich jenuach drinkjen. Un dee doonen uk nich oppstonen un mol eent waut gonen doonen met äa Kjarpa un mol exercisen ooda irjent waut doonen. Uk nich romkjikjen, waut de Bloomen un Väajel haben to sajen. Waut depressed people uk nich doonen, dee doonen uk nich fein schlopen. Dee lijen veleicht väl en äa Bad, oba dee doonen nich fein schlopen, okay? Dee doonen nich fräwen. Moakj jie daut, waut hia passieet? Dee sajcht: "Sto mol opp, doo mol irjent waut, kjikj mol rom, doo mol äten, doo mol drinkjen." Un aus hee daut aula jedonen haft, dan lat hee sikj wada schlopen, lajcht hee sikj wada schlopen un hee deit sikj fräwen. Un wan du west een poa praktische Dinja haben, waut du kaust doonen, because dien Vestaunt kaun onmäajlich schaufen, rajcht schaufen, wan du nich jenuach, ooda wan du nich regelmäßig atst, wan du nich fein jesunt atst, wan du nich jenuach drinkjen deist, nich jenuach, du kaust nich. Dien Vestaunt kaun nich funktionieren. Un daut es krakjt daut Jäajendeel, waut depressed people emma doonen, right? Un besondasch, wan du die äwarakat hast, daut du mol Tiet nemst un aules wajchschmitst un sajchst: "Ekj well bloos mol fräwen." Dan bie ons rutgonen, met Menschen toop sennen, daut es soo grulich sea jesunt. Un ekj woa nich väl von vetalen, oba ekj well han, du saust daut seenen, because daut woat de näakjste Wäakjen ea mol äwa deel komen. Oba dan sajcht et de näakjste Varsch: "Un dän Herrn sien Enjel kjeem toom tweeden Mol." Oh, ekj jleich dit, because Gott jeft nich opp. Saj mol to dien Noba aun diene rajchte Sied: "Gott jeft nich opp." Okay? Some von junt weeten nich, waut de rajchte Sied es. Gott jeft nich opp. Okay? Un daut es, waut ekj von dit jleich. Elia haud oppjejäft. Dee haud gaunz oppjejäft. Dee wull doot sennen. Dee säd: "Ekj hab foadich." Oba Gott jeft nich opp. Dee kjemt trigj un dee kjemt trigj. Un krakjt soo daut deit Gott daut. Un aus Elia daut jleeft ooda nich, aus Elia daut sach ooda nich, oba Gott kjemt trigj äwa un äwa un äwa. Un dee sajcht toom tweeden Mol, dee sajcht, dee saul äten, dee saul drinkjen, because hee haft lang jeschlopen, right? Un dan sajcht de Enjel doa waut sea wundaboaret, waut ekj well han, jie sellen seenen un jie sellen nich vejäten. Dee sajcht: "Sto opp un at, du hast noch eene lange Reis ver die." Du hast noch eene lange Reis ver die. Kaust du daut to dien linkjen Noba sajen? Saj mol to dän: "Du hast noch eene lange Reis ver die." Un wan dien linkja Noba nu dee es, waut en Depression wont, dee jleeft daut nich. Daut es onmäajlich, daut dee daut woat jleewen, because dee jleeft, dit es daut Enj. Ekj hab foadich. Elia jleewd, hee wia foadich, oba Gott säd, un daut es de Woarheit, ekj well han, jie sellen daut seenen. Elia siene Realität wia eene, oba Gott siene Woarheit es eene aundre. Weet jie, woo lang Elia noch läwd? Wäa weet? Wanea storf Elia? Okay, jie brucken nich auntwuaden, kjennen tus daut noläsen. Oba wan jie daut nich jefungen haben, wanea Elia storf, dan wudd ekj hia jlikj een Meeting haben met junt. Oba dit es de, ekj well han, jie sellen daut seenen. Gott jeft nich opp aun die. Gott jeef nich opp aun disen oolen, nakjten Profeet unja disen Boom. Un ekj well han, jie sellen daut seenen, wan daut soo es fa een oola Profeet, waut en Depression wia em Oole Testament, woo väl mea Woarheit es hia fa die bennen, wan du en dise Tiet läfst, wua de Heilje Jeist en ons Hoat es. Un Jesus es ons Broot, un Jesus es ons Läwenswota, un Jesus es ons Sabat, en wäm wie ons fräwen kjennen. Woo väl mea saul dit de Woarheit sennen fa die un fa mie, aus fa dise Menschen em Oolen Testament? De goode Norecht es, daut Elia kjeem doa rut, un dee sach de Woarheit, un Dinja fungen aun to passieren. Un daut es daut Enj von de, ooda daut, wua de Jeschicht wieda jeit. Oba ekj well han, jie sellen daut seenen. Nu, daut es een Dinkj, waut doa väl mol schwoa, schwoa to vestonen es, ooda veleicht een bät kompliziert es to erkjlären von Depression, daut es dit. Depression es hauptsächlich twee Dinja, ooda daut passieet en eene Blos ooda en eene Bubble bennen. Wan Menschen depressed sent ooda en Depression sent, dee wonen soo to sajen en äa ieejna Circle von Denkjen. Un daut es dise Menschen äare Reality ooda äare Realität. Okay? Un wan du doa best benn jewast, dan weetst du von waut ekj vetal. Un wan du Menschen kjanst, waut doa en Depression wonen, dan weetst du probably uk von waut ekj vetal. Oba dise Sort von Menschen, waut en Depression sent, dee haben een Wajch von Denkjen, waut doa äare Reality es. Oba doa buta es eene Woarheit, waut doa actually de Woarheit es. Oba dee twee Dinja, dee stemmen weinich mol toop. Un dit es wuarom soo sea, sea foaken, wan Menschen ieescht en Depression sent, dan vestonen dee sikj nich met Menschen, waut nich en Depression sent. Because doa sent twee sea, sea veschiedne Realities ooda Realitäten, waut doa aungonen. Okay? De Menschen, waut en Depression sent, dee haben een Wajch von Denkjen un daut sitt werkjlich, daut sitt nich de Woarheit, daut sitt soo, doa es kjeen aundra Wajch. Oba de Woarheit es eene rein gaunz aundre. Kjenn jie seenen? Nu, dise twee Menschen kjennen sikj sea weinich mol vestonen, wan dee sikj daut nich lieren, woo veschieden dise twee Welten schaufen doonen. Oba du hast de Depression Realität un dan hast du de Woarheit, waut doa actually de Woarheit es. Un dise twee Dinja, dee stemmen sea weinich mol. Nu, ekj well han, du sust dit hieren. Wan du eene Persoon best, waut doa en Depression wont, ooda du läfst doa en Depression, daut es nich Vedaumheit, daut Menschen die nich vestonen kjennen. Daut es nich Vedaumheit, daut Menschen nich to hoolen kjrieen, waut du meenst, wan du vetalst von dän Trubbel, wua du benn best. Because daut es diene Reality, daut es diene Realität, oba de Woarheit es eene aundre. Nu, daut meent, woo saul ekj daut sajen? Daut es Woarheit, daut du die soo feelst, aus du feelst. Daut es Woarheit, daut du de Jedanken fieescht, waut du fieescht. Oba diene Realität, diene Woarheit es nich de Woarheit. Daut es de Woarheit, daut du die soo feelst. Oba daut es nich rajcht, daut du soo feelen deist. Un waut ekj doamet meen, daut es, wan du doa benn best, daut es soo grulich sea wichtich, daut du die lieescht to denkjen, daut waut ekj krakjt nu denkj, es goot mäajlich nich de Woarheit. Un ekj mott mie väanämen, miene Jedanken to endren to daut, waut de Woarheit es. Because wan du daut nich woascht doonen, dan blifst du hia en dise Bubble benn. Wan du en Depression best, dan motst du die väanämen sajen, ekj hab de Krauft, om miene Jedanken training un aundasch lieren to denkjen, aus waut dee nu doonen, om de Woarheit seenen. Un dit see wie äwa un äwa un äwa un äwa en Menschen, waut twee Dinja. Wan du de Persoon best, waut eene depressionierte Persoon woat sie die haft, dan woascht du die uk motten lieren to denkjen, daut moakt nich Senn, daut dee soo daut denkjt, aus dee denkjt, oba daut moakt Senn, daut dee äare Realität es. Un daut du nich bloos sajchst, dee es stupid. Because depressed Menschen sent nich bloos stupid. Depressed Menschen sent nich bloos soone, waut doa beese Dinja jedonen haben. Dee läwen en äare Realität, wua dee motten rutkomen. Un daut es uk, dit es de Uasoak, krakjt hia, wuarom soo väl Menschen äare Frind aun Sied schuwen, wan dee en Depression sent. Krakjt soo lia daut. Because diene Realität, wan du en Depression wonst, sitt stupid. I'm sorry, daut ekj daut soo saj, oba daut sitt stupid. Daut moakt nich Senn von buten doa auntokieken, oba daut es doch diene Realität. Un soo, dit es wuarom daut soo schrakjlich wichtich es, wan du en Depression wonst, daut du nich diene Frind, besonda dee, waut fa die besorcht sent, dee, waut die leewen, daut du dee nich woascht bloos aun Sied schuwen. Lia die, diene Frind, waut du weetst, waut du, waut Rum jäwen, om die daut to sajen. Noch nich, wan sikj daut dan hieet, waut du sajchst, saj dee daut, vetal dee daut. Un wan du soone Persoon best, waut eene depressed Persoon halpen deit, dan lia die to horchen. Krakjt nu, daut es nich Senn moakt, oba lia die, de Persoon nu to horchen, daut dee doa kaun rutkomen. Un ekj wudd jleichen krakjt met dit to sajen, because Elia, dee jinkj dit derch. Un wie seenen daut soo kloa en sien Läwen, daut Elia siene Reality, Elia siene Reality wia, daut hee wudd stoawen. Un hee wudd vondoag stoawen. Angst pakt en sien Läwen, dee rand fa sien Läwen, daut wia Elia siene Reality. Because, un wada, dee jleewd ne Läaj, oba daut wia dän siene Reality, wua dee sikj haud benn tus jemoakt. Elia siene Realität wia, hee wudd stoawen. De Woarheit wia, Elia wudd nich stoawen. Okay? So, Elia siene Realität wia, ekj woa vondoag stoawen, un dee leet Angst, dän Angst omdriewen. Oba de Woarheit wia, daut Elia wudd nich stoawen. Nich morjen, nich äwamorjen, uk nich dän Dach no däm. Elia wudd rutkomen. Wie seenen dän siene Jeschicht en de Bibel, oba Elia wist daut nich. Un soo väl mol, wan wie en disen depressed Toostaunt sent, dan mott wie ons denkjen halpen, daut de Woarheit es goot mäajlich waut aundret. Un wie motten ons lieren un lieren un lieren, äwa un äwa sajen, de Woarheit es sea goot mäajlich waut aundret. Wie motten ons lieren, de Woarheit to denkjen, to repeating, äwa un äwa to sajen, dee dol to schriewen un dee wada un wada to die to sajen. Because Elia, dee storf nich, oba wan daut siene reality wia, wua hee sikj bennen befunk. Elia siene Realität wia, daut hee wia de eensja, hee mott seenen, woo depressed people, woo dee äare reality opp un dol es. Eensmol 100 Prozent eene Sied, eensmol 100 Prozent aundre Sied. Daut sajcht doa en Varsch 4, wan jie läsen doonen, un et es wichtich, daut jie daut seenen. Daut sajcht doa en dän Tekst, waut wie läsen, en Varsch 4, 1. Kjennichs 19, Varsch 4, daut sajcht, ekj sie krakjt soo domm aus miene Väaväda. Dee es gaunz dol un dee jleeft, hee es de dommsta Mensch opp de Welt. Oba wan jie een poa Varschen wieda läsen, dan sajcht hee to Gott: "Ekj hab soo väl Goodet fa die jedonen un ekj sie de eensja gooda Profeet opp de Welt jebläwen." Eemol es daut een sea domma, eensmol es daut de basta Mensch, waut doa läft. De eensja basta Mensch, waut doa läft. Daut wia beides nich Woarheit, daut wia dän siene Realität, wua dee bennen wia. Un daut es sikj repeating, oba daut wia nich de Woarheit. Weetst, waut de Woarheit wia? Elia wia goanich een domma Mensch. Daut wia soon gooda Mensch, dee storf nich mol. Oba daut wia uk nich de basta Mensch opp de Welt, ooda de eensja Profeet. Weet jie daut, wan jie en Kapitel 3 hopsen, en Kapitel 18, daut sajcht, doa wieren noch 100 mea goode Profeeten, waut doa läwden? Actually, doa wieren noch 100 mea Profeeten, waut dee hauden en een Boaj vestoaken, wiels de Queen wull uk doot moaken. Doa wieren noch 100 mea jebläwen. Elia säd: "Ekj sie de eensja." Daut es nich, daut wia Elia siene depressed reality, oba daut wia nich de Woarheit. Elia, un wan jie dan een kjlien bät wieda läsen dan, un dit waut ekj jleich von de Jeschicht, wiels Elia, dee rand noch eemol fa 40 Doag un 40 Nachten no Gott sien Boaj, sajcht daut. Un daut sajcht doa, dee jeit en eene Heel nenn, en eene cave nenn. Un doa es Elia nu, dis groota, jewaultja, feina Profeet. Un de Jeschicht weet jie goot mäajlich, un wan jie nich doonen, dan wudd ekj jleichen, daut jie dee wudden tus läsen, un jie kjennen en june small group doavon vetalen, oba daut sajcht doa, daut aus Elia doa en dise cave es, dan sajcht daut, daut hee luat no Gott. Un Gott well communicaten met Elia. Oba eemol dan donnat daut, sorry fa miene expression, oba dan jeit hee schwind kjikjen un dee jleeft, Gott woat doa sennen. Oba eemol es doa een grootet Jewitta un dan jleeft hee, Gott woat doa sennen. Un dee kaun Gott nich seenen. Elia siene reality es, daut Gott woat ieescht wua sennen, wua daut donnat un däwat un groot aunjeit, because daut es, waut Elia jewant es. Oba dan met eemol, un dit es sea, sea wichtich, daut jie daut seenen, un daut sajcht doa actually, daut es eene nate, leise Stemm ooda een silent whisper, sajcht daut. Un doa es Gott. Hab jie dee Jeschicht mol jeläst? And it's crazy, because Elia siene Realität wia, daut daut passieet doa, wua groote Dinja passieren. Doa opp dän Boajch, wua de Fia vom Himmel kjeem. Oba nu met eemol mott Elia daut kjanen lieren, daut Gott es doa soo dicht bie. Weetst du daut, daut wan ekj to die stell vetal, un ekj doo stell vetalen to die. Weetst du daut, wan du whispering deist, dan motst du stell horchen? Oba du woascht mie nich hieren whispering, wan du nich sea dicht bie mie best. Nä, ekj kjan Mike un ekj kjan hieren. Oba wan ekj een whisper doo, wan ekj to die sea stell, eene leise, stelle Stemm vetalen doo, dan motst du sea, sea, sea dicht bie sennen, daut du daut hieren deist. Daut wia de Woarheit. Un daut sajcht, Gott wia nich doa bie dän grooten Dua, ooda dee sach nich doa en dän grooten Ieedbäben, en groote Jewitta, wua daut lud wia. Dee sajcht, dee hieed Gott met de stelle, ooda eene leise, kjliene Stemm, waut doa jinkj. Un daut meent, daut Gott wia soo dicht bie, aus Elia dän probably noch kjeenmol ea jeseenen haud. Un ekj wensch, dee Woarheit wurscht du vondoag moakjen. Because Elia haud daut vejäten, daut Gott nich bloos opp dän Mountain wia. Elia haud daut vejäten, daut Gott nich bloos doa wia, wua Wunda passieren. Gott wia soo dicht bie, daut dee een kjliena whisper kunn hieren von Gott. Un daut meent, daut Gott wia nich opp dän Boajch jebläwen, dee wia nich en dän desert jebläwen. Gott wia met Elia toop en siene bubble. Daut es de Woarheit. Un wan du vondoag die doa befinjst, wua Menschen haben die oppjejäft, wua du hast oppjejäft, ooda wua du sajchst, doa woat kjeen Wajch rut sennen, Ooda du kaust Gott nich mea feelen, du kaust Gott nich mea hieren. Gott es nich mea. Ekj well han, du saust dit hieren. Wan du woascht lieren to horchen un du woascht de Woarheit aunfangen kjanen to lieren, de Bibel sajcht, de Woarheit woat ons frie moaken. Un du woascht Gott dichta bie hieren, aus du jemols hast. Daut es de Woarheit. Un wan du dän vondoag nich hieescht, dan woascht du morjen. Wan du dän morjen nich hieescht, dan woascht du äwamorjen. Oba Gott es doa met die toop en dän Bubbel. Un nich bloos es Gott doa met die toop un dee woat die doa bennen loten, du woascht doa rutkomen. Because Gott es doa met die bennen. Un Gott woat doa met die toop rutgonen. Un jie woaren rutkomen. Daut es de Woarheit. Un soo ekj wensch, vondoag woat een Aunfank sennen von jewaultje Dinja, waut du woascht hia en dien Vestaunt entscheiden to jleewen. Because du best nich jemoakt om doa en de Depression sennen. Du best nich jemoakt om doa bennen bliewen. Gott well die doa rut. Because daut wia Gott sien Plon von Aunfank aun, daut du nich wurscht doa bennen sennen un doa bennen bliewen. Nu, wan jie wellen met mie toop oppstonen vondoag zemorjes, ekj wudd jleichen, daut du die wurscht een poa Dinja sea von dicht bie sajen. Un de Uasoak, wuarom ekj han, jie sellen daut sajen, es because jie sellen nich bloos sitten ooda stonen un trigj no Hus gonen un rutgonen un sajen, ekj hab dit nu jehieet. Ekj weet, hia sent some von junt vondoag, jie han junt aul lang nich rut jewist met dit. Un ekj weet, hia sent some von junt bennen, jie weeten nich, woo doamet omtogonen. Un ekj well ons Moot moaken, aula vondoag, fa dise näakjste Tiet, wua wie ons aunfangen, de Woarheit to sajen. Because some von ons han probably oppjejäft un wie sajen, wie kjennen nich rut, oba wie kjennen rut. Because Gott es met die toop en dien Bubbel un Gott woat die doa rut halpen, oba du woascht motten aunfangen, de Woarheit to die to spräakjen, äwa un äwa un äwa un äwa. Un ekj well han, jie sellen dise Dinja opp ludes sajen. Un ekj wensch, du wurscht dee fa die sajen, nich fa dien Noba, oba fa die selfst. Saj dit mol opp ludes met mie, saj: Ekj well oppstonen. Jo? Un doamet meen ekj, daut ekj well oppstonen, ekj well waut doonen, ekj well aunfangen met mien Kjarpa ieescht waut to doonen, waut doa bäta es. Soo, saj: Ekj well oppstonen. Saj: Ekj well mie romkjikjen no de goode Dinja. Näm die daut väa, daut du woascht die romkjikjen no de goode Dinja, waut doa passieren. Because wan du en Depression best un du bloos de domme Dinja sitst, waut doa woaren passieren, dan kjenn wie doa rut denkjen. Wie woaren ons aunfangen romkjikjen no aul de goode Dinja, waut doa passieren, wiels doa sent väle, väle goode Dinja. Weet jie wuarom? Wäajen de Krauft, waut Jesus haft vom Doot oppjewakjt, dee es hia noch emma. Doa woaren goode Dinja passieren un doa passieren goode Dinja. Saj: Ekj well jesunt äten. Mau rajcht, wan mie daut nich jankat. Okay? Daut es wichtich, wan dien Vestaunt saul kloa denkjen, dan woascht du motten aunfangen jesunt to äten. Daut es kjeen Wajch rom. Saj: Ekj well jenuach drinkjen. Ekj weet, daut hieet sikj schaslich, oba daut es de Woarheit. Okay? Ekj well jenuach drinkjen. Un saj: Ekj well mie fräwen. Nu saj to dien rajchten Noba: Wan ekj nich doo, woascht du mie halpen. Weetst du, weetst du, denkjen halpen. Daut es wichtich, daut du die daut sajchst. Dit es, wua väle Menschen nich rut kjennen, because see sent too meed von hia bennen sennen, dee weeten sikj nich rut. Oba wie woaren aunfangen to fräwen, because wie kjennen ons fräwen. Saj dus dit: Ekj woa nich oppjäwen, wiels Gott haft noch nich oppjejäft aun mie. Okay? Ekj woa nich oppjäwen, wiels Gott haft noch nich oppjejäft aun mie. Nu saj: Gott es met mie toop en disen Bubbel. Un dit well ekj han, soo aus du von Hoaten jleewen. Saj: Wie woaren hia toop rutkomen. Woascht du doa rutkomen? Woascht du daut auleen doonen? Nä. Gott woat met die toop doa rutkomen. Amen. Soo, wan wie daut näakjste Leet sinjen doonen, dan well ekj han, jie sellen daut von Hoaten sinjen. Oba ekj wudd jleichen met junt toop to bäden. Ekj dank die, Jesus, vondoag fa hia met ons toop sennen. Ekj dank die, Jesus, fa nich ons hia auleen loten. Ekj dank die fa jieda Dinkj foadich moaken, soo daut wie kjennen een eewjet goodet Läwen met die han. Wie läwen en eene vebroakne Welt met vebroakne Menschen un vondoag zemorjes, wie sent hia noch un wie kjamfen met jewesse von onse Jedanken. Oba ekj dank die, Gott, daut du ons hast aules jejäft, waut wie brucken, om dise Jedanken unja dien Jehuarsaum brinjen un daut wie kjennen ons doa rut denkjen met diene Help. Ekj dank die, Jesus, daut du nich hast oppjejäft aun nich een von ons. Un ekj bäd dien Säajen, diene Krauft, diene Fräd un diene Frieheit äwa jieda een, waut doa vondoag horchen deit. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.